Ynne ka sngi Pynsing ka 6 tarik ki khon ka Raij Jowai da sdang ki ya ka lehniam Behdieñkhlam kawa tip leh kam ka lehniam Sosngi Leyaw. Ki khon ka Raij heipor chiteiñ sngi da sdang ki da ka siang ka pha, iwa mut wa da e bam e dih ya ki sangia saret ki yong ki hajar jiar ki kmai yung wa ki yung blai wa em hapoh ka Raij Jowai. Hadien wa dep ka siang ka pha ki khon Raij da pynlang pait ki ha khlieh chnong, yow pynkhreh wow lai buh ya ka symbud khnong chalom Soyung na Khloo Langdoh. Chirup wa i ud ka bom ka buhuri, ka bikur wa ki cheng cheng ki paidbah kiwa kynthup khynnah wa waheh, da kyriew da chad ki ha tymbut u sarok, katwa kiwi won da kit da bah ki ya ka symbud khnong, haduh wa poi ha lum Soyung, Jowai Shillong Indica Stand. Hei yaklam wa u Daloi ka Elaka Jowai, uwa man leh u khlieh ka niam, u Puramon Kynjing, da ong u. Kani ka por, ka sngi Pynsing yong ka Sosngi Leyaw yong ka tayaw Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai. Ynne ka sngi lyngba ka jingkyrkhu yong u Blai da yoh i pyndep chibun ki kam niam, kiwa da sdang nadooh i por step. Iwa ha Yung Langdoh da sdang ki u li thoh ya u kho na yong Paswet Wah Synji wa na yong Paswet Dulong neibynta u chet pyrnah pyrjin. Wa u e kyrkhu kyrdoh ya ki deiñ seh deiñ chan na ki khnong yong ka bei Pynteiñ bei Pynwet Pyndoh. Kamjooh leh da bud sa ka siang ka pur, kani ka siang ka pha yong ki ksu ki siang ha waroh ki yung blai ki kmai yung da ka ksu ka siang yong ki khon yong ka Seiñ Raij Jowai. Katni em heini ha lum Soyung, wa da wanrah ya kani ka symbud khnong. Ka khnong ko wanrah da ki khon Raij, wa ne ye u rah lang da ki paid ki khlang. Neibynta i burom yong ka bei Pynbon, ko wa ka khnong Blai yong ka daw rah na ka sngi Mulong. Katwa ya ki khnong yong ka teiñ ka wet ka doh da poi ki katai ha Yung Langdoh neibynta i burom yong ka teiñ ka wet ka doh. Tæ ynne ka sngi toh ka sngi ko wa heipor step dang step toh ka por ko wa waroh ki sem yong u Blai. Yang sñiawbha ki ya ki jingwan yong u Tre Kirot chirup wa ki blai yung blai sem, ki blai chnong blai thaw, ki blai ryngkaw blai samon, chirup ki blai seiñ jai seiñ kynja, chirup wa ki ma ki woh ki wirim ki jah ki man sangia. Khamtam ya ki jingwan yong ka bei Pynbon, bei Pynteiñ, bei Pynwet, bei Pyndoh, ki man ki nongseiñ chnong seiñ thaw. Ka jingpyndep niam yong kani ka sngi haduh kani ka khyllipmat da ka jingñiah chduh yong ki blai ki syiem, man ka jingniam pyndep niam ko miat ko bha, ko em ko wan leh ka jingartatien, ko i hi em ka jingchaniah, wa ka jingsdang i man ka jingpyn mynsiem, ko yoh ti ha waroh yong ki sngi wa dang sah yong ka Behdieñkhlam. Man i chi biang ki. E ka khubor ko bha ya waroh kiwa chim bynta ka jingpyndep niam ni ka sngi. Kamjooh leh iwa wan i chim bynta, wa nang i wan sakhi lang cha ka jingpyndep niam yong ka chan niam Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai.